Center Sikari Ingti arong along BJP mass joining amei along APHLC lapen Congress atum don 32 ahemtun atum BJP along chingbedun tanglo. Election kilik nangleji dokdok apor ahut ongdung arat atum tomon kejap ason ihi chesairup ihi chingberup asonsi keman. Arni niphai 7 arni kangsam porphai 4 ra achitim apor malom Phuloni constituency keparlo Sikari Ingti arong along BJP kangdang amei mesen pen pemanpon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun MLA Dorsing Ronghang, EM Kangbura Killing, EM Amarsing Tisso lapen penang an atum chetongdun. Mei along don 32 atum mena mena aparty mate asong aphan ning kachethe kave pen ajok APHLC pen che-osi BJP along chingbedun tanglo. Lapen mei along lam kachethanpon lake non kevangji BJP atumsi haiponlepo athe kona aso atum anke BJP alongsi dolaplo. Kaprek aparty atum ke nanghai un-elo, lasi nanglitum ta BJP along dothipnon. Lapen development ason an choklemdun nang pu heihuisi chethanpon. Bang APHLC atum nangkethan tap alam kroidunri, non athe kopilo halatum keklem thek theklonglo, thekthe. Lasi non ta BJP si haivekpo puta mei along EM Kangbura Killing pen ningjepon. Phuloni pen Mirjeng Hanse Deb, Karbi Daily News. কৰে, তেওঁলোকে কাম কাম মোৰ বিশ্বাস আৰু তেওঁলোকে আমালোকৰ লগত একেলগত কাম কৰাৰ কাৰণে প্ৰত্যেকটো গাঁওবুঢ়াই আমালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। আজি আহিবলগীয়া দিনত MP ইলেকশ্যনত আমি বহুত সংখ্যক ভোটৰ ব্যৱধানত আমি জয়যুক্ত কৰাৰ কাৰণে আমি এতিয়াৰ পৰা প্ৰস্তুতি চলাই আছোঁ। Ante lake vangji ta ason dengpon. Ponbom mane dengponlo, dengponbom nangkokpo lake. Bang hai lasi jingvai kethanbomlo, inut banghini, ong pen thanlo mati. APHLC ason son nohok, pepleng thekthe, alam keningje pen chot pen ke manghudun nangne don rap atum. Lapen Congress atum sitame non ke central along ta Congress avelo, state along ta Congress avelo, pen ka Bharat adang pi along ta Congress ave pote Congress a government kevangji ke derpiklang. Lapen APHLC atum ke la angtan ke nohok ta lelelo, dak Karbi Anglong arlo anta kethan kapachobai pensi monit pangrumponlo. Kapachobai ke nivan mati, hopta aphi ke klangji, nithom aphi ke klangji, ba chiklo jon aphi ke klangji, ba ningkan isi aphi ke klangji, mane pachobai alam pulo tangte. Lasi lahai alam rong asor chinibomlo, laso pen aphi abangke pini BJP atum keklem kedam labangso PM Kisan ta pilo, Orunodoi scheme pilo, barpi barso ahem tame kimpilo, sang tame akejoi ta chingronlo, keso kechelang atum anta raplo, tovar ta buipilo. Pulo tangte komat ma nangkerap, labangso government along le dodunde pote itum a-Karbi itum jongsi lason matha ekerap abang along dodunde pote lake kopulo. Kilu pulo ma chipuji, kamatha thekthe pulo ma kebi puji, ma kachingthur kari-e pulo ma kepuji. Apotsi bang ephan erapbom a-government aphan ke itum ke a-ok chodet ahi langselet pu a-Karbi akhei kali mati. Ephan mat ma nangrap, itum ta rappo. Lasi BJP nangrapbomlo, Karbi arat ta BJP aphan rap. Thank you, sir.